Hyvä viesti tuli toimitukseemme. Periodiikkakustantamon johtaja Natalia Sinitskaja on valittu Venäjän kansojen kultaiset nimet federaalisen projektin voittajaksi. Venäjän rahvahien kultaiset nimet projektin tavoittehennu on kehittiä yhteisruoduo kansallisen politiikan alalla. Projektin pidäjät kannatetaan da korkeasti arvostetaan ristittyisi, ket eijän ruota Venäjän rahvahien hyväksi. Natalia Sinitskaja tuli ruodoh periodika julguomoh enempi 20 vuotta takaperin. Hei oli oma muolehten toimittajannu da pia toimittajannu. Jo 5 vuotta Natalia ruodao periodika julguomon pieliköönny. Periodikas painetah lehtelöi, žurnualoi da knigoi, karjalan vepsian suomen da venjan kielel. Kun su sanotaan, kun periodika on muina keskus, kun säilytetään, kehitetään karjalan vepsian da suomen kieltä, tietävänä pitää mustua, kun ennen kaikkea ollaan lehtet. Ja se on se meidän perustu, kuduan pohjal, kuduan perustehjal, kai se meidän nykyinen ruodo kehittyy, da rubio kehittymään jälleen. Vuosi vuotta tiettävästi on ainoa vaikeimmista säilyttää ja kehittää kieltä. Meidän tämä ympäristö ainoa vai kutsistuu ja tiettävästi se yleinen ei ole vaikeuttaa meidän ruodon. Yksi kai pitää pysyä raisuvuosia, kun ne menee. Paitsi meidän mikään sitä ruodoa ei ruoa. Periodikan levonuol ruota karjalaisien, vepsäläisien ja suomalaisien resurssu da kielikeskus da karjalan rahvahien ystävyyskodi. Sie pietä vastavuksi da masterklassoi, osutteluloi, kielikurssiloi. Kaksi vuotta takaperin periodika pani rattahil kansallisen monikielisen homomedia portualan, kus suovu lugie uudisi da pitkii kirjutuksi karjalan vepsän da suomen kielel. Toimituksen puoles hyvittelemme Natalia Sinitskoidu suuren palkindonke, da toivotammo lykkyy ruodu da uusi suovutuksii.